pwkhou, niw Bumaengh lunghlipui bam nai, bu nei ganvmei kage nei lak khe, lauziu na rui ganv puni, khoutei tingsaengniw lung puni. Ai ta dat lak khe, diram gay chang khou, ai ta dat lak khe, diram gay chang khou, akhang cham datloumei bam tei laa ni the, kampui nunc ri. Meic guayna ta Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui neihlamei tuang salam ti e. Asei hei ni aniu khang Ravguangc rui na pum gay rari gaymei, kaganv gaymei tiilou dana, duina na aniu Ravguangc tuang lat kathay ncham dat khang, kaganv gaymei laatowmei khang ta daina thuanc ku e. Kumna asei tuang tingmei hei ni Southern Evangelistic Fellowship tuang chaguan nunc guay rui na nuh gaymei tuang lu salou dat kan e, kaniw guay kaniw Ravguangc rui na mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu. Sei hei mi tuang online ministry khou aniu Ravguangc tuang lat ta ningthuk lana, Sunday pum aniu zaucna bammei nunc guay khou ni Ravguangc tuang suaihiam mbuna tiiloumei sw kandiu. Asei mi tuang platform hei aniu guay guang kaduai lana, mi tuang bam khou rui na, katinamei tuang latkaeng sini swloumei guay khou Ravguangc rui na tandai talou lana, aniu gaychamv dincna bammei hei aniu kabam kathuicna khou ta tangc lana, dinc ngam mak khwan sini, asei mi tuang bam khou aniu meic guayna baanv guang lana sana bammei thowkumhmei maansei khang thu swlou lana Ravguangc rui tandai talou bammei hei nang tuang contribution, nang tuang ravsuai pang khou rui mi hei tandai talou bam tuang e twna lwmmei kum zaeng khou rui sei zauclou bammei guay khou ni Kaipouc tuang suaihiam mbuna laatowmei sw kandiu tho. Kumna asei tuang tingmei hei aniu meic guayna khou ai raclou nimei hei discontentment, pian makmei, pian makmei rui na tabui tuang sw bo, pian makmei tuang thay khou tabui tuang cho, pian makmei tuang panty khou lungcbi ganv aniu takumhmei khou lungc nganvlou puni bo twmei tuang lam khou duina na kumna kathay nchamlou ni e. Mi hu khou ai rui na pary khatna kum raclou ni e. Kabam khat khou, kaganv khat khou hei, kapi nkuakmeipu, kasam hakmeipu, kasam ru padeihna, kapi khou nai bammeipu hei, neih khat hei pi tiammeipu kai khou guang khwan the twna sa e. Kamei ta guang lana pi tiammei tuang bam khou dungc key lana, bam bammei ganv khou pi tiammeipu ta rui na, heipu hei kasam mak kham lana takumhmei zaeng khou rui pi tiammei kai khou guang bam tuang cho na kamei rui kalung puam lana, nang thu tabui sw khang cho? Nang sam ru padeih rui nai nimei hei nang tiap nina ni huat ganlouna ni takumh cho na pi tiampu rui than di ke. Mipu rui na, mi rim rim lana, tiap ni tiap ganv khang ramh e, huat ni huat ganv khang ramh e. Kummei tei mi hei colouring swlou khang, dye, hair dye swlou khang ai guang tuang e twna sa e tu e. Kum twna mipu guay rui na, o, pi tiammeipu hei khou tei para kathanc kamei laatow e twna sa e. Ravguangc rui na nang khang tiiloumei, taloumei khou tei katinna bam puni, gay bam puni, gay bam puni, si bam puni. Aniu guay rui na kasiam chui lana, aniu guay rui na mi ti hei tina karuhlou lana aniu lungcmei ganv khou ramh guayna hei gay ding e, gay puni e ni twna, kamei rui mipu ta tei katuang hair dye, kasam ru padeih nimei tei kiu hair dye swlou tina, colour swlou ta dat kan e twna sa e. Asei ai salou nimei thu, aniu hei ne, kasam ru padeih na naimeipu tei kumna, Ravguangc rui tiilou ramh khou tei kamei pian thay lana, tiiloumei ti takumhmei thei, gayranmei khou kasiam pat du nuh puni bo twna lungc kanmei tei kum, aniu hei ne contentment, pianmei tuang panty khou aniu lungc khang kage nai e twna salou nimei tuang the. Kumna sei aniu tuang text hei First Timothy 6 tuang 6 khou rui na 10 khou tei aniu kumna palou ni e. Hei tang khou Proverb 30 tuang 15 le 16 khou tei aniu guay kumna zauclou nuh e. First Timothy chapter 6, verses 6 to 10 khou tei aniu pa bam gei, ngai the kummei tiki verse kakanei kum palou ni e. Nguay, raningmei tuang lung gay kiu thu, kakhou naimei tei pian rammei tei the tu e. Kalam thu, aniu mbaanv khou ramh khatna sini phungc guang mak ge, ramh khatna sini phungc tat ni tu hamh e. Hei zaeng rui, tu zang khang nai, phey ma nai tu e thei, aniu hei tei rui pianmei sw nina e. Kabangc khou pa kei ni pey nai, mei ni hei de buimei sw kan diu tho. Aniu ra ningmei ram lung gay kei tho tabui cho tw thei, kakhou nai naimei tei, pian rammei tei, lung gaymei di the tw e. Kalat dau kasam lu padeih namei pu khat guang lana, Ravguangc ni tiilou mak tei kamei pian thay lana, Ravguangc ni tiiloumei tuang sam lu padeih namei ti hei gayranmei khou colour swlou lana kamei rui pian na lung bammei tei, hei tei tei example sw salou tuang e. Kumna mi tuang text khou zauc keymei ganv khou tabui cho tw thei, Paul tuang ganv khou riakdanv dinc latmei false teachers hei mpeyna nai e, kaniw tuang doctrine hei baihmei, kaniw ramlwm hei baihmei. Mi nunc guay dinc bammei tei tei laalou riu kummei tiki, Timothy ta kamei ramh thayna bam khang mi Paul rui hyloumei tuang e. False teachers nunc guay samei thu aniu ravchaptatmei godliness, ravchaptatmei tuang ramh tei ra ningmei Christian khat sw kan ni thei, aniu Christian sw bammei syan lui syan lan khang, lung gay khang, business tuang tam khou kaniw guay laalouna lungc bam khwan e twna sa e. Ra ningmei hei lungc gaymei tuang chang the twna kaniw guay ning e tu e, ra ningna ai lungc gay pun the tw tuang. Guay ravchaptatna lungc tei aniu lungc gay pun de. Tiki mi ganv khou kaniw ning bammei tei thu, ravchap ti hei kaniw tuang business khang sw kaniw guay talou bam timei zaeng khou rui Paul ruina Timothy khou nchamloumei, nang ra ningmei hei nang tuang bumaengh tuang panty rammei, kandih tuang panty khou nang lungc gay khang ram mak ge, syan lui syan lan business tuang tam khou mi tei aniu laa nuh mak ge twna mi Paul ruina Timothy khou nchamlou kamei tuang e. Kumna kaniw rui ningmei hei, kaniw tuang rariak, kaniw tuang belief ti hei, syan taanvna business kumna kakhatlou tuang. They use their religious profession to say as a means to make money. What did they do was not a really ministry. Kaniw ministry ramei, it was just a religious business twna sa e. Ra ninglou thei lungc gay khang kaniw ra ning tuang. Kum timei zaeng khou ruina aniu ta kanmei tuang ganv khou, non-Christian sw bammei tuang ganv khou, aniu guay evangelism sw guangmei ganv khou, gaychamv dinc guangmei ganv khou, puipu chauziakmei nunc guay hei Christian swloumei hei tabui khang cho tw thei, kadai swna aniu Catholic tuang bam khou gu kani thei, kaniw guay relief phang e, gehu kummei, ata kummei, relief phangmei khang tu rei kandih tuang material lungc gay khang kaniw Christian swlou ti lungc gay khang the twmei tuang syan khou, aniu ni sw bammei ti kum Paul tuang ganv khou ni maansei nunc guay kum bam khwan e twna sa e. Kum timei zaeng khou Paul ruina First Corinthians 9 tuang 15 le 19 khou zauc e thei, Paul rui kamei rui kum sa e, ata kawloumei syan dui syan lan khang, gangmei laatow khang, tuangmei laatow khang ai sei, ata kawlou tu ramei, ai Christian sw tu ramei twna sa e. Kum tina Paul khang Corinthianmei nunc guay rui contribution support swmei nganvna Paul hei la kamei deny, kamei refuse sw e twna sa e. Kalam thu ai Christian sw bammei, ata kawlou bammei, ai syan dui syan lan lungc gaymei khang ata maansei guay laalou punina nangniw tuang support tei akhang laa ni mak ge, Paul ruina First Corinthians 9 tuang 15 le 19 pa kei ni guay how puni. Kumna zaeng khou mei Paul ruina Timothy khou, ramei aniu khang ni the, Timothy khang na ramei, aniu khang ni, meic guayna ti hei, agamv agamv hei risimei tii pat re, mi khou rui nang suriak thayna bam de, agamv agamv hei tabui tuang cho tu hei kamei tiilou e. Wealth does not bring contentment tw sa e. Nangniw lungc gay singkhiumei tei nang kabah thay o, lungc gay singkhiumei rui na tabui nungc sina khang pianmei phungc guang lou tu ramei de, verse 6 khou tei. Syan dui syan lan rui pianmei phungc guang ngammei tu ram mak ge, nang lungc gay bam sini, nang Rav ta thay mak ge thei thu ni, nang khou peace of mind, nang khou pianmei nai tu ramei, nang khou nchunzaenghmei nai tu ramei, nang lungning khou nchunzaenghmei tabui nungc sini laatow ngammei tu ramei twmei hei reymei swn dinclou e. Kum timei zaeng khou rui Paul rui samei Philippians 4 tuang 11 khou, akhou tiiloumei khou, akhou tiiloumei lulung khou tei ai pian thay the twna sa e Paul thu. Lungc gay bam pu, lungcsi bam pu, kalun gay bam pu, kalunsi bam pu, ningting bam pu, ntak bam pu, mpang bam pu, Ravguangc ni tiiloumei khou ai thu pian thay the na Paul rui kum sa e, Philippians 4 tuang 11 khou. Kumna zaeng khou rui kalingmei pianmei thu Rav ta thaymei khou tei rui de ti tuang e. Rav ta thay mak ge thei thu aniu kalingmei pianmei nai tu ramei, nang crore nai bam nuh e, millions nai bam nuh e, aniu khou pian thaymei nai tu ramei, nang Ravguangc ta thaymei thei thu. Nang lungning nchunzaenghmei nai tu ramei. Kalam thu nang kandih tuang discontentment pian makmei, lanimei tei rui padik bammei ganv khou, aniu khou nchunzaenghmei laatow makmei tu ramei twna sa e. Syan dui khou nchunzaenghmei laatow khang ningmei tu rui tabui nungc sini pian ni tu ramei twna Paul rui kum salou e. Kaneimei khou rui na, wealth is not lasting twna sa e. Syan dui syan lan ni thu matak na ring bammei tuang ta khou na de, verse 7 khou zauc e thei, tingsaengzaeng khang na meimei thu, aniu guay sa aniu tuang panty thei kani thei, nang tuang syan dui syan lan ni thei kazauh kani de. Kummei tiki Ravguangc khou nchunzaenghmei, guangmei tuang nchunzaeng, peace of mind, tingsaengzaeng aniu khou nai bam puni e. Kummei tiki sandui silan aniu khou mata khatna khang mi tuang sandui silan hei nai bammei tuang de. Hei tang khou, the desire of wealth lead to sin. Verses 9 to 10 khou zauc kei thei, sandui silan kahawmei rui na nang ta paap khou zay keylou puni e. Pian makmei tii pat puni e tuang the, sandui silan kahaw the. Pian makmei twmei sandui silan khou na ramei pian makmei kalam mpeyna nai. Asei kaikhunc khou aniu problem azuh patna bammei tabui zaeng khou rui cho, ramei tei mi tuang mbaanv kandih khou tabui zaeng khou rui na latlu azuh gayna bam tuang mi hei aniu kandih khou problem ni, ramei suri agay agimei, taw nam khou thaymei, kaikhunc khou thaymei, church khou thaymei, nang tuang private, nang tuang family khou thaymei, patna bammei guay hei pian makmei discontentment mi khou rui pat bammei tuang e ti tuang e. For example, asei hei kaikhunc khou kaganv rui kanow tei pian makpui ganv khou, kaganv rui na now nei now thumh khou lungc na kamei nai e. Kanow rui kaganv tei pian makpui ganv khou million kathumh padeihna tat de kamei nai e. Mi hei tabui zaeng khou cho tei thei pian makmei, discontentment mi khou rui mi problem pat tuang the ti tuang e. Kum zaeng khou aniu now le ganv kak khou ne, aniu tuang lasa lusuan khou, aniu tuang taanv rui khou, aniu tuang Ravguangc rui tiiloumei biological desires aniu khang tiiloumei guay hei ne khat le khat ta tipianna lungcmei ganv khou, mi hei kaikhunc khou broken family, kaikhunc bakmei tei mak puni e ti tuang the. Aniu pian makmei sw nuhmei, pian thaymei sw nin de, tipianlou khou ni ramh lam guay, aniu tuang lasa lusuan khou, aniu tuang chakhwang khou, ramh lam kaguayna khou hei now le ganv kak khou hei tipian khang sw ni nai. Pian makmei ganv khou mi hei problem pat puni e ti tuang e. Kum timei zaeng khou rui na now ni the, ganv ni the, aniu khou biological desires hei Ravguangc ni tiiloumei tuang de, mi paap ramhmei twna sa e, Ravguangc ni damclou tuang de, mi hei kanow kaganv kak khou aniu tipianna lungc nina khwan e. Kumna khou rui na discontentment, pianmei pat makpui ganv, pianmei makpui ganv khou fornication, ramh khang lam lu lungcmaanmei, simei zu patna bammei guay hei mi khou rui the ti tuang e. Kum tina Paul rui na saloumei, Corinthian, First Corinthians 7 tuang 2 khou tei, lungcmaanv lungcmou mak khang, lungcmaanv lungcmou mak khang rui nggaymei rui ntumei ni, nggaymei ni, ntumei ni, kanow kaganv naina lungc o. Mi hei Ravguangc aniu khou damclou tamei tuang the, mi khou guang tang mak khou rui na, mi khou hei pianmei mak khou rui na, tipianlou mak khou rui, kaikhunc khou ni problem azuh patna bam e ti tuang e. Kaneimei khou mi tei rui na just example khat tiilou tuang e, kaneimei ta example rui na, kanei, kani kamau. Mi kak khou ni aniu pian makmei nai rap twmei ganv khou kaikhunc khou lat pat pun the. Kamau rui kanei tei pianlou makmei, katuang taktu ta nap ganv suangloumei tuang kataanv rui, ramhmei tei, kamau rui na kanei tei pian makmei, hei guay hei patmei ganv khou kaikhunc khou problem pat the, broken family pat puni, lead to fornication, ramhmei tei spoil children life, children careers, aniu puipu nowna, ganvna kak khou problem pat rau khou kaikhunc khou mathang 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 sa patmei tabui zaeng khou cho the, discontentment, pian makmei zaeng khou the ti tuang e. Hei tei rui aniu tuang kaikhunc khou e, hei ramh makmei aniu tuang society khou, aniu tuang church khou leadership ta pian mak pwkhou aniu guay kamei leader khat sw taanv bammei ti hei, any department khou bam nuh e, pastor bam nuh e, deacon bam nuh e, women tuang bam nuh e, nang rui na kahawmei taanv tang mak rap twmei ganv khou, taanlou mak rap twmei ganv khou kata pian mak puni. Pian mak kata pian makmei tei nang rui na tabui tuang sw puni bo. Nang rui na kati hei tina bam nuh makmei tuang thiak khou nang sw bammei ganv khou phuamling hei kumna division pat the. Nang rui kata pian ti makmei thu kamei kata zauczihna mei tuang lulung khou liu bam timei thu kamei hei resignation sw puni the. Resignation swna kamei hei nthana taanna bam mak tuang, kamei tei nang tei opposition khou pat dat lana, nang sw bammei guay tei na kamei against lungc thau dat rap twmei ganv khou pian makmei tuang lam thay kiu, pian makmei tuang thay kiu mi pang patmei hei mpeyna kha daina pat re ti tuang e. Khoutei create problem, church khou aniu bakna bammei hei guay hei ne tabui zaeng khou cho tiki pian makmei tuang zaeng khou rui e ti tuang e. Kathumhna khou rui in economic, sandui seilang khou aniu taw sa kamei kumna Paul rui na Timothy khou salou kamei tei sandui seilang kahawmei paap tuang bangbi the twna samei hei. Aniu syan la nimei ta ramei, syan la ni liu tu ramei, kummei tei nang rui pian makna meic kai ram sw bammei, khoutei nang guang tang khang karam rap twmei ganv khou, nang thu ngam mak twmei tei tei nang karammei ganv khou paap aniu khou zay keylou e ti tuang e. Nang sei ngai kai lungcna bammei ta Ravguangc rui nang khang damclou twmei khoutei nang lungc bam ni the. Tiki nang ngai kaina lungcna nang syan taanv nuh mak ge ti tuang ramei. Tingkai taanv khang nang syan taanv liu tu tuang ramei. Paka kai taanv khang nang syan taanv liu tu tuang ramei. Aniu taanv ni de, kum bam sini thu mi khou tei how hutmei tuang, meic kai ram ta lay taanv khang, meic kai ram tuang lwm tei how lana, discontentment nang khou pianmei mak khou rui na, bribe, corruption, aniu kaihowmei, how tu how zangmei, lanbiumei hei guay rui nang lungc gut kani thu nang ta paap khou zay keylou puni e ti tuang e. Kum zaeng khou sei hei aniu nang crore nai bam nuh e, Tiki nang mi khou tei rui na nai dat khang aniu hei karam e. Guay nang nai biu se tu karamna aniu nai bam ni de. Mei tei mipu ta tei laytang khou ni khang, laytang ni khou rui, ramhmei ta nang khou pian makmei mipu tei kumna lungc ni khou rui na nang ganv khat tuang corruption sw e thu, lanriumei tu thu, kai how e thu, mi tei aniu khang paap e tuang e. Nang sei tingkai khou rui na, ngai kai khou tingkai lungc the, tingkai khou rui na sei RCC lungc the, RCC khou rui na RCC kathumh padeih taw lungc pey nai. Mi guay tei tei aniu howloumei ganv khou kaniw lun lay sw khou aniu paap khou bou keylou khang sw e. Kum nuh mak ge tuang e. Ravguangc rui nang khang pumtan tiilou e thu nang crorepati sw lungc bam do. Kummei tei nang khou meic kai ram ta howlou na nang ta nang rana nang ta pian mak namei tei guang tang nang swmei ganv khou nang ta ata paap khou zay keyloumei tei thu aniu tuang panty hei nsana khou amaan puni e ti tuang e. Kumna zaeng khou rui na sei hei Proverb 16 tuang 8 khou, lung nthanna katitna ntaanv guangmei tei rui mphuamna mpeyna ntaanv guangmei khang suang gay e ti. Meic kai ram rui na lungc gayna bammei, meic kai ram rui na asei hei Toyota Fortuner thauna bammei, Mercedes thauna bammei, mi guay tei tei nang how rap twmei ganv khou nang rana nang ta pian mak lana discontentment, nang lungning khou mei tei nai rap twmei ganv khou nang kai how thau puni the. Meic kai tuang lanbiumei tu thau puni the. Hei tuang tei sa tuang e Proverb 16 khou 8 khou samei hei, lung nthanna katitna si naina bammei ta rui peace of mind nai e. Hei tei rui Ravguangc khou ni pianlou e. Aniu tuang mang tuang panty khou ni kabiu mak ge. Kummei tiki thu mpeyna syan taanv guang lam phuamna, taban taanv guang bammei tuang paisa tei thu aniu khang gang mak ge. Kumna aniu khou naina bammei tei aniu pian thay lana kaladau kasam ru padeih nai bammeipu colour swlou lana, kamei rui na tii karuhlou lana pianna lungc kanmei tei kum, aniu tuang panty khou nimei khou tei para daihmei aniu khang laatow e ti tuang e. Kumna khou rui nzianmei nunc guay sei hei, aniu Bible khou Proverbs 27 tuang 20 khou zauc e thei, pian zat makmei Bible khou hei tiiloumei nai e. Mi khou tabui cho tu e thei, health, taruai hei ni pian zat makmei khat the twna sa e. Na kampei tuang na khou, womb of barren woman twna sa e. Hei tuang ka desert, sipung ram, mei buang, mi padeih hei tabui nungc si kaniw khou pian dan tarum the tu e. Pian makmei twmei kumei tei example sa tuang e. Mei kuam khou ni maansei guay crore azu phailou tiu, mei khou rui na, mei rui pian the tu tarum e. Lou bam san mei kuam khou hei pianmei nai tarum e, kaw bam gun de tuang e. Na kampei tuang na khou tei ni, kalungning khou katuang na laatow ti makmei thu, kalungning khou pian zat makna bam bammei tei example salou tuang e. Sipung khou nang desert khou dui bun keylou tiu, bun keylou san hei dui hei rim bam puni. Mi tuang panty khou tei aniu hei lungc nuh mak ge ti tuang e. Aniu thu pian thaymei, Ravguangc na tiiloumei khou tei aniu pianna lungc ni de ti tuang. Kumna aniu pian thay makmei tuang panty khou lungc e thei, discontentment will lead to discouragement on self twna sa e. Nang lana nang ta discouragement, lungning tii tang khin key lana nang aliau key puni. Kummei ganv khou nang meic kai rui sw bammei ta how, meic kai tuang thu ta kahawmei nai, mei khou tei covetousness, agam agamei nang pat puni the. Agam agamna meic kai tuang lani the nang guang tang khang tei nang kai how puni the, la sa kamei kumna. Hei guay tei, all these are sins tuang e, mi guay hei paap the twna, and this sin will set us, set apart from God. Ravguangc aniu kak khou hei mi tuang paap guay tii ntamlou pun the, tii duclou pun the. Kum kani thu we can't reach our destination. Aniu guay rui sei machunna bammei, tang nina bammei, aniu tuang tanglou nimei tuang bam the, nang ta tang ngammei tarum khe tu e. Tabui zaeng khou rui discontentment, nang khou pian makmei naimei zaeng khou rui, nang khou pian makmei nai rap nimei ganv khou, nang tuang nowna khou, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang phuamling khou, nang tuang economic life khou, mi guay hei nang pian makmei hei na problem tii pat lana nang tuang bumaengh tuang panty phey sui dai, phey sui lana, aniu tuang panty hei tanglou nimei tuang bam tei tang makna aniu taanv puni the ti tuang e. Kummei zaeng khou rui nang Bible rui sa e, Psalm 37 tuang 7 khou, khang sang o, ringhpouc maan zauc o twna sa e. Lungc gay thau bammei nunc khatni kaniw tuang simei raeng guang tang bammei nunc lam khou tei nangniw lung gay riu twna sa e. Sa e, simei tuang raeng raenglou lana, ramhmei thei bribe, ramhmei thei aniu tabui tuang corruption khou azu lungc gayna bam thei nang, nang lung gay riu. Kaniw tuang raeng, simei tuang raeng guang tangna bammei, simei tuang taanv taanc sini sei kuna bammei ta Ravguangc kamei zauclou bam de. Guay kamei lunghlaic ni lungc dat kani thu, suaihiammei kamei ti mi khou tei kamei lungc bam kani the. Katuang nganlou nimei tuang bam, katuang destination tei kamei tanglou nimei tuang bam tei na kamei baihmei tuang bam tei ta. Kumna aniu tuang panty khou sa e hei, pian thaymei tuang panty khou lungc mak ge thei, pian thay makmei tuang panty khou lungcmei guay tei thu, pian zat makmei tuang mei guang khou tingsaengzaeng lungc puni the. Kummei zaeng khou rui sa e, aniu tuang panty khou Rinthaymei tuang panty khou lungc khou, kumna aniu Ravguangc rui aniu khang tiiloumei, aniu khang damclou bammei tuang destination tei aniu gayna guang tangmei nunc sw lana, pian thaymei tuang maansei nunc sw khou twmei hei dui lana, kariakloumei tuang the. Swloumei tuang maansei guayna khou Kaipouc Ravguangc rui na suaihiam bumei tiiloumei sw kan di tho.